On November 1st, Thailand will reopen the country to all, and I repeat, to all of the international visitors. As a Thai citizen, how would you prepare for this reopening? I think we all need to get vaccinated, and we also should have the right to choose what vaccination is best for us and our bodies, because that is the liberty and that is a right. I think having that comfort in choosing what vaccine is right for you will give people more comfort and open their hearts more to opening the country, especially if there's hesitations. Thank you. ฉันคิดว่าเราทุกคนต้องได้รับการฉีดวัคซีนและเราต้องมีสิทธิ์ที่จะได้เลือกวัคซีนที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละคนเพราะนั่นมันคืออิสระภาพและสิทธิที่พึงมีสำหรับการที่มีข้อถกเถียงเรื่องการเลือกวัคซีนตัวที่ดีที่สุดในแต่ละบุคคลนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจขึ้นและการเปิดใจย่อมสำคัญกว่าการเปิดประเทศขอบคุณค่ะ If you become Miss Universe Thailand 2021, certainly means that you would have a powerful voice to speak out more influentially. Climate change has been one of the most critical global issues. There's still people who do not realize that climate change is occurring and affecting all of us. How would you raise awareness and convince them on this matter? Go ahead. I would start by showing them empirical evidence because I think it's irresponsible for us to ignore empirical evidence. But I'll also talk about neutralism because I think if you're neutral, you're on the side of the opposer. And climate change is no different. We have a moral responsibility to do what's right and to do what's right for our younger generations. So I would pull our social responsibilities and moral responsibility card because it's essential for human race to continue in a safe manner. ฉันจะเริ่มต้นด้วยการแสดงหลักฐานเชิงประจักษ์แก่พวกเขาเพราะฉันคิดว่ามันขาดความรับผิดชอบสำหรับเราที่จะเพิกเฉยต่อหลักฐานเชิงประจักษ์นั้นฉันก็พูดถึงความเป็นกลางด้วยเพราะถ้าคุณเป็นกลางคุณก็จะอยู่ในฝ่ายตรงข้ามและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็ไม่ต่างกันเรามีความรับผิดชอบทางศีลธรรมเพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้องและทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อคนรุ่นต่อไปดังนั้นทุกคนควรรับผิดชอบต่อสังคมและควรมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นเพราะนี่คือสิ่งที่จำเป็นที่จะทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์สามารถดำเนินต่อไปอย่างปลอดภัย F-U-T 27 and Anchileeเชิญพี่ปุ้ยครับสวยมาเลยในค่ำคืนนี้ฮะพี่ปุ้ยของ Global จำกัดครับพี่ปุ้ยมอบเงินรางวัลไหนครับ1 ล้านบาทและผู้ชนะรางวัลนี้น้องแอนของเราจะได้รับนะครับห้องชุดพร้อมแต่งมูลค่า3,750,000 บาทไปชมกันครับ My topic is global warming and climate change. One day life will flash before your eyes, make sure it's worth watching. But this is not the life we want to watch. But climate is dying, the environment is dying. It is one of the fiasco that us as human has done to the environment, but I think we still have time to undo our irresponsible behavior.
Earth is all what we have in common, and these small acts as individuals, when multiplied by billions, it can transform the whole world. Start now, from tonight, switch off those extra lights when not in use. Thank you. Punjab ทุกคนอยากจะตื่นมาและเห็นสภาพอากาศบรรยากาศที่สวยงามแต่นี่ไม่ใช่ชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมที่เราอยากจะเห็นสภาพอากาศกำลังย่ำแย่สิ่งแวดล้อมที่กำลังทรุดโทรมเป็นหนึ่งในความล้มเหลวที่มนุษย์ได้ทำกับสิ่งแวดล้อมแต่ฉันคิดว่าเรายังมีเวลาที่จะเลิกทำพฤติกรรมที่ขาดความรับผิดชอบต่อโลกเพราะโลกคือทั้งหมดของพวกเราและการกระทำเล็กๆน้อยๆเหล่านี้โดยเริ่มต้นจากคนหนึ่งคนเมื่อถูกคูณด้วยพันล้านคนมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เริ่มต้นตั้งแต่คืนนี้เลยโดยการปิดไฟที่ไม่จำเป็นขอบคุณค่ะ Diva Miss Diva Universe 2021 goes to Harna Sando. Congratulations! Well, may I request, Christine, to please join us center stage and also Miss Universe. Congratulations, Harna, and now is that moment, the crowning of Diva Miss Diva Universe 2021. Well, let's have a huge round of applause for the Northern Caucasian as well. First runner-up of Diva Miss Diva 2021. สำหรับชุดคำถามชุดที่ 1 คุณจะต้องเลือกระหว่าง A การเรียกร้องสิทธิ B การพึ่งพาตัวเอง C การเลือกปฏิบัติสำหรับผู้หญิงในยุคปัจจุบันศตวรรษที่ 2021 คุณคิดว่าคุณควรเป็นผู้หญิงประเภทไหน Hoy las mujeres jugamos un rol en cualquier ámbito, conocer nuestras capacidades y bueno, ser capaces de apoyarnos las unas a las otras. Y no solamente nuestro género, también apoyarnos en conjunto con los hombres, porque si brilla uno, brillamos todos. Vamos a ver, 73% estuvo de acuerdo contigo, independencia. Ahora quiero preguntarte, ¿qué te define a ti como una mujer del siglo XXI? A mí me define sin duda alguna el optimismo como mujer y como venezolana, porque siento que debemos seguir apostando por nuestro país. Es indispensable que sigamos creyendo en nosotros mismos, en nuestra bandera tricolor, en nuestras estrellas, en todo lo que nos caracteriza como Venezuela, porque somos grandes y vamos a seguir mejorando día a día. Gracias. สำหรับดิฉันเลือก Independent หรือการพึ่งพาตนเองปัจจุบันผู้หญิงมีศักยภาพในการพึ่งพาตนเองสูงและมีผู้หญิงอีกจำนวนมากที่กำลังทุ่มเทต่อยอดความแข็งแกร่งของสตรีเพศในยุคนี้และมันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่เราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นบทบาทใดๆเพื่อที่จะให้เกิดความทัดเทียมและแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงก็พึ่งพาตนเองและสามารถทัดเทียมผู้ชายได้สำหรับดิฉันเป็นผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดีและมีความภูมิใจในชาติที่ได้เป็นตัวแทน Miss Universe Venezuela Región Andina, gracias Amanda, maravillosa respuesta. Feliz noche. Social media, most notably Facebook, has been criticised by employees turned whistleblowers for not doing enough to reduce pressure on young people through their platform. If you were in charge of Facebook for a day, what would you do? Good evening. Facebook เป็นหนึ่งโซเชียลมีเดียที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างหนักเกี่ยวกับพนักงานที่หันไปเพ่งเล็งเกี่ยวกับการแจ้งรีพอร์ตแต่ละเลยการดูแลการลดความรุนแรงของกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้สื่อผ่านโซเชียลแพลตฟอร์มนี้ในการกระทำต่างๆที่ไม่ดีถ้าหากคุณมีโอกาสได้ควบคุม Facebook ใน1 วันคุณจะทำอย่างไรและคุณจะทำอะไร Everyone, thank you for your question. I definitely believe we have a long way to go in making social media safe for everyone to use.
Social media brings incredible opportunities and unifies us all entirely. However, if I was in charge of Facebook for a day, I will make it a lot harder and register users, simply because there are a small minority who throw hate and comments and don't realize the damage it does. Through registering and identifying these users, we make it harder for people to spread hate. Thank you. ฉันเชื่ออย่างแน่นอนว่ามีหนทางอีกยาวไกลในการทำให้โซเชียลมีเดียปลอดภัยสำหรับทุกคน การใช้โซเชียลมีเดียนั้นนำมาซึ่งโอกาสที่หลากหลายและทำให้เราทุกคนสามารถเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันได้แต่ถ้าฉันมีโอกาสได้ดูแล Facebook เป็นระยะเวลา1 วันฉันจะทำให้มันยากขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะการลงทะเบียนการกำหนด user ซึ่งปัจจุบันมีชนกลุ่มน้อยที่แสดงความเกลียดชังและแสดงความคิดเห็นเชิงลบโดยไม่ตระหนักถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยการลงทะเบียนและระบุตัวตนผู้ใช้เหล่านี้อย่างเข้มงวดมันสามารถทำให้ผู้คนแพร่กระจายความเกลียดชังได้ยากขึ้นขอบคุณค่ะ Contestant number 2, please join us. Here is your question. It is being said that recent high-profile murders of women in our country has affected confidence in the police. What would you say our police forces need to do to regain trust? มีการกล่าวกันว่าการสังหารสตรีที่มีชื่อเสียงในประเทศของเราเมื่อเร็วๆนี้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในตำรวจคุณคิดว่าตำรวจต้องทำอย่างไรเพื่อได้รับความไว้วางใจกลับคืนมา Thank you for your question. I believe transparency is one of the best ways that we can reignite trust in all services, especially the police force. Be transparent about how they are approaching and how they will be approving their services for the future and making sure that women feel safer and the whole community feels safer as a whole in order to make sure that this stops as soon as possible. Thank you. ฉันเชื่อว่าความโปร่งใสเป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งที่เราสามารถจุดประกายความไว้วางใจให้คืนมาแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะกองกำลังตำรวจต้องมีความโปร่งใสในการเข้าจับกลุ่มหรือการปฏิบัติต่อพวกเราและทำให้แน่ใจว่าผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและสังคมโดยรวมก็จะรู้สึกปลอดภัยยิ่งขึ้นเช่นกันสิ่งเหล่านี้ควรจะเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดขอบคุณค่ะ Contestant number 3, please join us. In recent weeks, the British Prime Minister, Boris Johnson, has refused to make misogyny a hate crime. Do you think it should be regarded a hate crime or not, and why? ในช่วงไม่กี่สัปดาห์มานี้นายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันของอังกฤษปฏิเสธที่จะทำให้การเกลียดผู้หญิงกลายเป็นความเกลียดชังต่ออาชญากรรมคุณคิดว่าควรถือเป็นอาชญากรรมจากความเกลียดชังหรือไม่และเพราะอะไร Thank you so much, Emma. It's been an incredible time for hate crime and women in this field. It's a time where we need to take responsibility for the actions that you've taken online, offline, and it's something that we should take seriously. I want everyone here tonight to be able to inform themselves and to be able to take steps to educate, protect and defend women all over the world. And that's something that we can do today. Thank you. สำหรับอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังผู้หญิงถึงเวลาแล้วที่เราต้องรับผิดชอบต่อการกระทำซึ่งหน้าและบนโลกโซเชียลออนไลน์และเป็นสิ่งที่เราควรดำเนินการอย่างจริงจังอยากให้ทุกคนในคืนนี้ได้รับทราบและดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อให้ความรู้ด้านการปกป้องและคุ้มครองสตรีทั่วโลกและนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ขอบคุณค่ะContestant number 4, you're up. Miss Universe has made it a condition that all representatives attending this year's final must be fully vaccinated. Do you think that's the right decision or not, and why? ในปีนี้ Miss Universe ได้ตั้งข้อกำหนดว่าตัวแทนที่เข้าร่วมการประกวดต้องได้รับการฉีดวัคซีนคุณคิดว่า
การตั้งเงื่อนไขนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่และเพราะอะไร I think with COVID, there's always going to be controversy around that. Everybody I have spoken to has had different opinions. Some people are for it, some people are against it. But the main thing is that we need a safe community. I know myself, there's plenty of people that have questioned the vaccine, but I think we need to just take pride and confidence in the fact that the government are doing all that they can with a bad situation. And I fully believe that it's the right thing to do to be vaccinated to keep us all safer. Thank you. Thank you very much. สำหรับสถานการณ์โควิดนั้นย่อมมีการโต้เถียงกันอยู่เสมอเพราะว่าทุกคนที่ฉันได้มีโอกาสได้พูดคุยด้วยก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ต่อต้านแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องการสังคมที่ปลอดภัยฉันรู้ตัวเองว่ามีผู้คนมากมายที่เคยตั้งคำถามเรื่องวัคซีนแต่ฉันคิดว่าเราต้องภูมิใจและเชื่อมั่นในความจริงที่ว่ารัฐบาลของเรากำลังทำทุกวิถีทางในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ที่สุดให้ดีขึ้นและฉันเชื่ออย่างเต็มที่ว่าการฉีดวัคซีนนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้พวกเราทุกคนปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม Final contestant, the final top 5 question. There has been a negative response from some fans to UK sports teams supporting the Black Lives Matter campaign, and in particular to the taking of the knee. What action do you think the decision makers in sport should take to stamp out such behaviour? มีการตอบรับเชิงลบจากแฟนๆบางส่วนต่อทีมกีฬาในสหราชอาณาจักรที่สนับสนุนแคมเปญเรื่อง Black Lives Matter และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงการคุกเข่าของนักกีฬาที่เปรียบเสมือนภาพจำของ Black Lives Matter คุณคิดว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจด้านกีฬาควรทำอย่างไรเพื่อขจัดพฤติกรรมดังกล่าว Thank you for your question. I think nowadays we need to be so mindful and be really proactive in making sure that we are doing what's best for other people and making sure that we are not being harmful or abusive to others. I think that sports management and directors need to enforce stricter rules so that players do feel safe. They are representing their country and they need to be respected by fans. We as human beings deserve to be respected. Thank you. ฉันคิดว่าทุกวันนี้ไม่ว่าเราทำอะไรเราจะต้องมีสติและเราต้องแน่ใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราและสำหรับผู้อื่นและต้องแน่ใจว่าสิ่งนั้นไม่เป็นอันตรายหรือดูถูกผู้อื่นฉันคิดว่าผู้บริหารการกีฬาและกรรมการต้องบังคับใช้กฎที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นรู้สึกปลอดภัยเพราะนักกีฬาคือตัวแทนของประเทศของเราและพวกเขาต้องการความเคารพจากแฟนๆเราในฐานะมนุษย์สมควรได้รับการเคารพขอบคุณค่ะ Really fantastic, ladies and gentlemen. The bravery to answer. And the title, Miss Universe Great Britain 2021, goes to Emma Rose Collingwood.
You look very beautiful tonight. Congratulations on making it this far. Your question is, the elections are coming up. What are you looking for in a leader? สำหรับคำถามของคุณก็คือ การเลือกตั้งกำลังจะมาถึง คุณกำลังมองหาผู้นำแบบไหน What I look for in a leader is somebody who is self-aware, very accountable, and encourages critical thinking, innovation, and action. But most importantly, prioritizes the personal development of every person in South Africa. I believe that a phenomenal leader possesses all these qualities. Thank you. สิ่งที่ฉันมองหาในตัวผู้นำคือคนที่รู้จักตัวเองและมีความรับผิดชอบสูงและสนับสนุนการคิดอย่างมีวิจารณญาณเข้าใจนวัตกรรมและเป็นคนที่ลงมือทำแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้ความสำคัญกับการพัฒนาส่วนบุคคลของทุกคนในแอฟริกาใต้ฉันเชื่อว่าผู้นำที่ยอดเยี่ยมต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้ทั้งหมดขอบคุณค่ะ Why do you think it's important for society to allow trans women to enter the Miss South Africa competition? คุณคิดว่าเหตุใดสังคมต้องให้ความสำคัญที่จะอนุญาตให้สาวข้ามเพศเข้าร่วมการแข่งขัน Miss South Africa? I honestly think that shouldn't even be a question. I think that as society, we really need to release ourselves from the authority that we tend to exercise over other people's lives. If anything, trans women should be here. I believe that every identity should be given the chance to be visible in our society. ดิฉันเชื่อว่าสิ่งนี้มันไม่ควรที่จะมาตั้งเป็นคำถามเลยดิฉันคิดว่าในฐานะคนคนหนึ่งในสังคมเราต้องปลดปล่อยตัวเองออกจากอำนาจที่เรามักใช้อยู่เหนือชีวิตของผู้อื่นหากมีสิ่งใดก็แล้วแต่ที่อยากจะให้สาวประเภท2มาอยู่ณจุดนี้บนเวทีแห่งนี้และถ้าเขาทำได้ดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่าทุกอัตลักษณ์ควรได้รับโอกาสให้ปรากฏให้สังคมได้เห็นขอบคุณค่ะThroughout my Miss South Africa journey, the most important skill that I got to develop and improve is my leadership skills. I believe leadership is one of the most incredible skills that any person can have. And as a leader, as a proudly South African and as a great woman, I will use my voice to inspire, to empower, and most importantly, to unite. Thank you. ตลอดระยะเวลาการประกวด South African ทักษะที่ฉันได้พัฒนาและก็ปรับปรุงมากที่สุดนั่นก็คือความเป็นผู้นำของฉันเชื่อว่าความเป็นผู้นำเป็นสิ่งหนึ่งเป็นทักษะหนึ่งที่เหลือเชื่อที่สุดที่ทุกคนสามารถมีได้และในฐานะผู้นำในฐานะชาวแอฟริกาที่ภาคภูมิใจในชาติพันธุ์ในฐานะผู้หญิงที่ดีฉันจะใช้เสียงของฉันในการสร้างแรงบันดาลใจผลักดันส่งเสริมและที่สำคัญที่สุดคือการรวม South African ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขอบคุณค่ะ Home is important for all of us and home for you is South Africa. Very, very rich with a lot to offer, rich culture and history. What is your favorite part of South Africa that you would want the world to know about and why?บ้านเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนและบ้านสำหรับคุณในแอฟริกาใต้มีความอุดมสมบูรณ์มากพร้อมด้วยวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อันยาวนานส่วนไหนในแอฟริกาใต้ที่คุณชอบมากที่สุดและอยากให้โลกรู้และทำไม For me, it is the humanity of our people. I feel like kindness goes such a far way, and kindness is the biggest gift you can give to people all around you because you never know what situation that people are in. And I feel like us as South Africans, we are always so kind, and that is always the one thing that I miss from home. สำหรับฉันมันคือความเป็นมนุษย์ของพวกเราดิฉันรู้สึกว่าชาวแอฟริกันมีความเมตตากรุณา
ซึ่งความเมตตากรุณานั้นไปไกลแสนไกลและความเมตตากรุณาเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถมอบให้กับคนรอบข้างเพราะคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าผู้คนอยู่ในสถานการณ์ใดเขาเศร้าเสียใจหรือดีใจและฉันรู้สึกภูมิใจที่เป็นชาวแอฟริกันพวกเรามีความเมตตากรุณาและเป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันคิดถึงจากบ้านหลังนี้เสมอOur unemployment rate is at an all-time high, and it's our youth that's mostly affected. As your Miss South Africa 2021, I would love to use the platform to not only shine a light on this issue, but to also seek meaningful solutions towards its reduction. It is time that we pick ourselves up, we embrace our futures, and we create our own tables as opposed to waiting for the allocation of seats. Mine is to focus on the unemployment and the economic empowerment of our youth at a school level. Let us empower our youth to secure their own economic futures. Thank you. Thank you so much. The reality of South Africa is that women are the most disadvantaged group of women, specifically in reproductive health, because of the lack of health services in our country. I believe that I have a very powerful campaign called Your Health, Your Dignity, where I will walk and go across South Africa and the rest of the continent, spreading my message to young girls about their reproductive health and how to protect themselves. It is imperative that I speak to the people that are at the bottom of the socioeconomic pyramid because they're the ones who need my voice. I think I can be the next Miss South Africa because I will empower young women, I will dignify them, and I will honor them. Many great women have graced this platform before me. Standing here, I am ready to embrace that power. I am also willing to use my voice to carry the aspirations and dreams of women who have lived for far too long in a society that was not built for them. I am ready to play my part with grace and power. Ladies, 2021 is La La Lam.